Rimchaksoa ripengrang, angni gitalgipa blogona. Na·simang gitalgipa manderang ong·chim channelko subscribe, like aro share ka·pana ka·sapae gualnabe. Indakeming ripengrang, da·alo chinga ian Punjab Haryana bordero ge·sa sweet dokano neng·takaha. Indakeming iano sweetrang, brandni sweetrang donga aro bilongen damrang komia. Indakeming uniani ja·mano ian chinga hotelo cha·na gita chinga da·o ian napbaenga. Mannat, ian hotel ge·sa ong·a. Indakeming pricerangde dongkalaia. Indake chinga ian dokanni ian skanggipa bini dokan kulia ine aganenga, bia gital dokansa opening ka·a. Indakeming namnamgipa sweetrang donga aro bilongen pricerang komia, jekon an·chingde ia sweetrangkode an·chingode man·beja badiaba sweetrangkode, indiba jeba ong·bo ian an·ching mesokratenga. Indakeming cha·ani bosturang bilongen nama. Indakeming na·simangna ian mesokratenga. Indakeming ripengrang, na·simangna ian pizza, local pizza tariako mesokatenga. Na·simang tisa mesokasan ong·aia. Ian chinga Delhioni re·bana skang mangmang ia pizzako cha·aha. Jong dikdiksanan minataia, minit 2 minit 3san nangaia. Indakeming jeba ong·bo taste ka·e nijok, namare namkalaia, ripengrang. Indakeming damde, ini pricede ong·aha 80. Indake chinga da·o Delhioni re·chakatbaengjok Punjabona, Delhio kamrang matchotaha. Ian Punjabo soke chinga cha·ani cha·na gita ge·sa hotelrangko sandie, iano hotelrangni sepango jeba ong·bo chinga hotelko nikataha. Indakeming chinga iano da·o ian cha·ani cha·aha. Na·simangna biaprangko mesokasan ong·aia. Indakeming chinga da·o hotel ning·o napjok. Ian da·o chinga chow cha·na gita chanchienga. Salanganiko anga rorana gita man·ja aro bilongen neng·a. Indakeming ripengrang, na·simangna dingtang biaprangko mesokatna gita dingtang dingtang man·jaenga. Jeba ong·bo.